Anakioba kikulu Pano kwempa na rekenai Sawe ne rimpori antala Salamaka Eni na honsu kumanetia Udewa putulirwa mpuri otu wecha shogo yomba Silent Yodia Tulika Hai Baba Baba Taluha Chene Hai Mayo Mayo Taluha Sawa Sawa Abano tulilu melegete Chiko Nawona Wana owa kuma Na yombe Abano tulilu melegete Tulika Nawona Na wakuma Na yombe Sawa Sawa kete Ya Nyoyo Yowakolo wela kahange chini kilolo Nani swale kabuka shinjerolo Wawonaka Eri yalale na mambo mingi sana Ulonia kuhikelaka Ongi pela nkume ya hibeka One kale sese Nifanya kwenya huisa heo Mwanike Mama Nifanya kwenya huisa Mwanike Ale haya Konuma wo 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 Mama apola kasa Konuma wo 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 Mama apola kasa Onanyali kemera Nayomba Onanyali kemera Nawona Keke Baloba kema wangi Obolomba sela sini neleta konto ho Hama Wena TV hamo Chance Nakuitana kwa oba kikulu Nawana ke studio ni tene time ntutu Italo kolala Ukemela waya hanta Kuyu kemela Nolo kuni na uriko Pie panzela Mama yu kemela Nolo komos Nolo kwene uriko Hagati mirimo Tulaka Otola Ibensu kuma Media Nane homa yo Leko ya Geiko Tulika Oyo kemela Oyo nesa Oyo kemela ma Oli nesa Mahonela uliko Nuku waso uliko Ahagati mirimo Wapi DJ Juma Okwingi kubulaya ijanija Sante sana Kiki Tulika Kiki Heshine mpula Yabido zingwa noko tola Abantu mayo tomela masalama Bila komaneke kole biala de kashimjo lele kamwi Paulu sagala Chance Empula Ekwisakalo ule Eolo nzango nkemale kolomba zelasi Toyo ile pempula Sante sana Tulika Kenya Tulaga Aba mayo pole sana abakwijinjaga Okutukana jane mbeshi Na manuali Angwere hagege With Chance Pampa logomba Chance zako Hama ogomaleke haba zomba bale peji wakanayo Ahawenga otwela kambiri to wewe halalike O manuari no jane mbesho logo jinkamai O nompe famsini okolipata twele tango Tulika O kenchen kwantemo Lucky Okoke wana tempo ka Olwata temila la kina thali Tulaka kete tulaka Yaba kikulu Sante
Asante sana utena makompyuta. Ako kishaka sana. Kiki. Suko. Tulaga. Eshina mage tawu mandi. Nulo wampake toko tumama namhayo hoy. Eke kundi. Chawa tupola mashike. Naje kishaka sana nunza mini. Masonga wana lowati. No DJ. Abuitana gongwene itupola mashike. Sambamba kabisa no sake ni umanoti. Pia polenio kijiji cha mti moja. Yabakishage yabakikuru. Hamo baliko bashimbe. Tula sukuma. Hokenya ga isalalo. Hama bale habakemu. Abambiri mbiri. Tulaga. Heda gonkisha sana no madapala ngona bagikoro. Tulaga. Wapi Simoni? Abayanta baneo. Dima kioneo. Umtala haha umanyekera onegeke. Untokoyo nani? Kama umtala akane mataka hagigo kapanda dungosha. Kulo kwa ko kela gete yani. Kantaji kamo gete. Hewe. Tula. Sugu. Tulaga. Heu tula. Kiki. Kumta gonkentala. Homo zeke jawa masale ke goji chole kine. Kisima. Nionya shoke la hangi. Yani wala kae kele. Nionya. Pulika. Woo. Ahawelelo. Toho ankema umo. Toho ya nankosha umo. Nuyate na shiate kwa hawelelo. Imesha yo. Tulaga. Oye sanka ya umuya utore. Ile kwela okuita nankema kaji. Ewe yo ye nawe. Pecha kano. Chaya kama mihakote kisima mala we mpari mpo hangi na do tolaga. Ewe nankema. Pampa logomba. Shenzi zako. Tula. Suko. Hey. So kone mplaya waya nuko tula. Uha mhala sokeni. Shaba mayo ange ate nhoro bule. Unyele laka yombagege. Wanawake uchumi wameukalia. Iye jane mpeshi yiri halali kado. Angolengu awele pigi hange. Yago senta meja halendu. Asante sana. Wensukuma Manu sokeza. Manu logo tala hauku paga matango opse chuma. Yini yabagikuru. Batozi bamba. Yani utawuka. Logo ikomna wenga utawuka wo hao. Yani pa wenge wariaga na mitazi ho. Hemi soga. Sante sana. Ulika. Suku. Be shoma. Hanindo. Utago jinga hangi wa yomba. Ulendo. Chu. Ento. Ya nari hanan tawu kele hangi mama ushauri lolo. Uibo kwa mari ampo kwa yago temela ngongo. Amali sasa na kwa kagije. Kalipa. Tuku. Tula kakete. Mani loli tabaka na mabeka. Ulole toro mpaka tali shirela. Sante sana. Onola komiso. Ayo gizolo wadirima na wali kante kija. Okudumono mo. Sante sana. Tula kakete. Nungkisha sana nungu ndalandula.
nakula sana vanhu mbele kiki mwana sembila hebu ngoja nipumzike kidogo. Asante sana Maya. Tulika nonkisha sana alitana na Elias Kazmiri mwitokolo madirisha alendile kasanda lala yabakisha kasane yabakikolo ene tumayemelile yo kwanto pe. Asante sana Tulikazi, asante sana suko Tulika oloko lombanke masela sinyo ngwela ke hamo na ka TV hamo kako kilolela. Asante sana yani shon bebe kutani ma computer humano sogeza tolela toleka yani player ajira kete kawo kaiwa taika iweche kana watoto na watale tulimo aya malaso geni intamala jono ka jatu tawu khela kete ani khobani ke jatu henolela kete ja kwa iko khunya ka mahela te thani se to binkele roko ba ki khoro sukubaga yan uyo sukuma na ba kutokira wa wela shens yani tulaga omtala to hete mu ya go zinku ba bo do wena de buku bebe na to bana ka shoko shosha ka hemba bana mapojaiva wiza hisalalwaha studio thoka na kwela ka ina ntutun to kale khwe ya go tima ke te kite na la he tulik sante sana baba. Ya no kari ayo hanga utele kenore rinkilam le kenoriye wa pikina sa bayanta wande mita hisalalwa ha wa wanaga uyotola janembesh no mwela ke keno mabange no mwanto mayonga wele weke umwana nani kati yabo iya ketena ni zelo kangalolo ite hinta jawa lembolo chakula okoni kinto lembolo chakula no yela na nanka kwani bothon ni kala to hoshi kuitano lembolo chakula gete na kiki wana kalanga hawana itokata ya ano yes we kalamash kominke sana tena nkema eyo olonsango olozimhando ali haya ameonja utamu wa Yesu waonela hobo nonu wa Yesu shenzi tabu aliko tabu kera bo hao. Asante sana najikisha sana ni shabiki jani matabala hobang kwengo kwinwanya na mamhokanto humasala majanembe shima manuali chaya toma mheotam. Asante sana. Skuma Media, Skuma Query.